الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Muazzaz samiin ekram, alhamdulillah. Allah tabarak wa taalar lakó kuthi hamd ar sana ze Allah tabarak wa taalaye añárare hár kisimor cugolottún alga goríyore, khususan hás goríyore aziya youmul juma, cukkurbar, añárar ekkán idor din, kúcir din, endilla ar sobse din ólor bútore ekkán behtorin sordar din, en hoiyóre khususan hás goríyore jumar salatore adai goríbolla Allah tabarak wa taalaye anaiyé de yíanor mazé Allah tabarak wa taalar dorbaror mazé añára dilor bútottún kalimatu cukur adai gorí, alhamdulillah. Allah tabarak wa taala moot foijjonto khususan hás goríyore Allah tabarak wa taalar foittó ek bidan, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torozo zindigi zebafe guzaijjé hébafe Allah ebong Rosul sallallahu alaihi wasallam razi óiye de héndilla goríyore amol gorí zaibolla Allah foittó ekzonore toufik ata formok, amin. Te khususan hás goríyore añí aziyar jumar mazé onorar muúntun tokriban tinnán ba sairgán masala boyan goríbolla erda. Karon kiyólla kissú kissú añárar Islami somazor mazé en en hodún guná manúic ókkole ebadot banai félaiye. Ziínore eggúa aleme yó ba eggúa amir sáb, mastor sáb, daktor sáb, bála eggúa dana bina akolmon maincé yó guná noó en mone gorí gorí féle. Tóile iín aziya somazot óide óite endilla óigiyoi de, mana goríle ze moulovi mana goré moulovi ibáre, tuñí yó moulovi en hoó. Hétolla bóliyore añárar daitto, ar noóile kiyamotor maçor mazé Allah tabarak wa taala añárare muáhaza goríbo. Tuáñra to koumor ki accíla, rehbor accíla. Tuáñrare sámne di tará soillíl. Tóile tuáñra tarár bútore honó ekkán búl cúk deikkó de dekíle, dahái diyó ki no do. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallamottún Bukári Córifor rewayot, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده." Tuáñrar bútore ze honó ki ekkán naformani gorédde zodi tuáñra sorasori deikkó, tuñí eggúa cókticali manúic, tokotola manúic, en manúic zibá tuñí zibáre mariyóre, dóriyóre mana gorí faribá, tuñí ibáre mari mana goró. Añí góror baf, añár fuainde naformani gorér, añáttu honó cóndo sára ítarare mariyóre rukíbar ki asé? Cókti tokot asé. Kintu onoráre honó mari rukíbar honó cókti tokot nái. Tóile hoóde mariyóre rukó zodi tuñí illa kómotacali ódde dekíle no faror, فإن لم يستطع فبلسانه, zubane mana goró. Tóile tuñí ibáre mari no faror kómota nái diri, tuñí decór neta no, chairman, member, kotha secretary, headmaster, setmaji no. Tóile hompokké tuñí zubane mana gorí faro de dekíle, tuáñr dustó hábab de dekíle, bái, en no goijjó. En hoi zubane mana goró. Tóile alhamdulillah, añí onoráre zubane mana goríbar añáttu cókti asé, tokot asé. Añí zubane hoi diyum, onorá basíle basíba, no basíle no basíba. Tin nomborot zodi yíano no faro, zubane mana goríbar cókti nái, tuñí nihayot uggúa niroc manúic. Tuáñr hotá honókiye no loibo, no fúnibo. Hoilé bera aró tui hoódde né, yara gorí manúic no ódde né. Hén hoiyóre aró toré, hé, dhoilla bodhoilla hoibó, tóile ki goríbi? فبلسانه, dile, zodi zubane zodi hoi no faro de dekíle, فإن لم يستطع فبقلبه, dile dile gorédde naformani ore saiyóre, eto boro ekkán Allar naformani gorér, en hoiyóre, nizoré yíanottún basiyóre yíanor mazé kúb ocánti perecani ó, kene Allah ibáre yíanottún basa, ibálla dua goró. Tóile yían óile naformani hoóde yían dekíle añárattú sorasori hoó foribó. Aziya no hoi no hoi somazor mazé añára endilla gorí félaiyi de, somazor mazé naformani ebadot banai félaiyi, نعوذ بالله من ذلك. Héçe bútottún ek nombor, biya cádi foittó zone goré. Allah tabarak wa taalaye biya hoóde yían ekkán ebadot banaiye añárálla bóli, yían ebadot. Nomaz, ruza zendilla ebadot goríle sóab fa, biya cádir zoriya sóab fa, cámi istiri milamil goríle sóab fa, cámi istiri ezzonore ezzone rohomotor nozore saile sóab fa. Tóile biya cádir bútore ekkán ar en ekkán zogonno ekkán guná ebadotor dizainor mazé loi ainní. Añí yían dahá dibolla bóli aziya ek nombor masala óilde yían. Keén hoilé, añára fuzzí endilla bou eggúa hotábattára hoiyóre, maincór áte age hotá hoiyóre eggúa fúl tuli dito no zaiya. Bou sai, bou no sai, bou saito no zai. Bou saito hone za? Añárar Islam somazor mazé bou saito zade cúddor bonai. Bonaiye zodi bou no saile bou íba no ane. Hóde añár zamai, añár zamaire no dahós, hóde tuáñr zin no aní mai. Añár zamaire no dahós, tuáñr zin no ainnúm. Bonaire dahá foré. Sasar fut bái, zeçar fut bái, yar fore nize ze biya goribi tar bái, zibare diyor baba, diyor hoile ho, bacur hoile ho. Inore bole bou íba dahá fore, ar noile bole bou íba no ane. Tóile Islam coriyotor mane yián somazot endilla fosolito ekkán amol ói giyé goi, bou sa bonaire bou dahá. Bonaire, auba nizor cúddor báiyore, zalla aníbo taiyar báiyore, diyorore, auba sasar fut bái, zeçar fut bái, somazor dhákor morotfuain ziín asé, iíne bou saibó tar fúañijja aijjé. Ítara sai cúndor lagile talla bou aníbo, ar noóile no aníbo. Héndilla Islam córiyotor modde bou sa sóiya, sa boiya, iín manúic hottór gunagar, híyan onora zano né? Híyan zanai dibolla. Islam córiyotor modde cúddor bou zibá niki aníbo, híbar baf hóor óibo diriya, hóor foijjonto zetokkal fuaye biya no goré, hétokkal nizor bou íbare sai no faribó, futor boure sai no faribó. Haram, ekdom haram. Cúddor bafe bafe zeba, zar fualla bou aníbo, añár fualla bou ainnúm, aññí maiyafua íbare sai no faijjúm. Íba aññí aijjó hóor no óibo ni, zotokkal íbar loiyóre akdó neka ói no zagói, añár fuar beçi no óibo ni, hétokkal maiyafua íbare aññí biya gorí faijjúm. Tóile aññí biya gorí faridde, tóile aññí íbare keéngorí sai faijjúm? Tuáñr futor bou aijjó cúddor hóor zodi sai no fare, aziya tuáñr bonaire keéngorí tuñí bou dahá? Ar ze manúiccúne añár ziyóre sai faribá en hoi onumoti dór, zetaráttu ziyán asé, Islam endilla ói giyé de ni tuáñlla bóliyore? Tuñí onumoti kiyá dila? Tuáñr dhoilla maincóre aññí no diyum en hoiyóre laittá mari dura diba de na tuñí. Islam córiyot yían na hoiyé. Bonaire bou dahón Islam córiyotor modde haram. Cúddor báiyore diyorore bou dahón Islam córiyotor modde haram. Yáni honó uggúa morotfua zibá íbare biya gorí faribó, héndilla honó morotfuaindóre zendilla tuáñra egana óibo goi. Islam córiyotor modde bou dahón, maiyafua íbare dahón, kulliyatan kobira guná. Rosul sallallahu alaihi wasallamottún Buhári Córifor hádis, hádis nombor 5232 nombor hádis. 5232 nombor hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "إياكم والدخول على النساء." Tuáñra maiyafuaindór hañsé zonottú dure táko. Kúso mail dure táko tuáñra. Ofor maiyafuain zinore biya gorí faribá, héilla maiyafuaindór hañsé tuáñra no zaiba. Héttunor modde uggúa Ansari Rosul sallallahu alaihi wasallamottún sual gorédde, "Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, أفرأيت الحم؟" Hamwa. Yáni, añárattú to góror mazé femili hísafe táki, añár báiyolla bou ainné, aññí góror mazé diyor así, tóile añárattú diyoror bácuror muúntu aza gorá foré, ek góror bútore hísafe, femili hísafe. Ki añára diyoror muúntu zai faijjúm, diyor loi alak alak mata añcá samne zai faijjúm? Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hotái uttor. Ki juab diyé de? الحم والموت. Moutoré maincé keén dhora? Aziya moutoré no dhoraitó bóli entú Amerika zaiyóre dabai gorór goi de né, thiañ gorór di tará. Foran basaibolla mana 2 gónta, 1 minit, 5 minit, 1 din basi táibolla. Mout zendilla manúicolla bóli hotornak zinis, boyonkar zinis. Yían yó diyor hoódde íba héndilla dhora foré de, héndilla zinis hoódde. Yáni diyoror muúntu zai no faribá hoódde. Cúddor zodi biya gorónor fore, cúddor báiyolla zodi bou mati, báiyor bou mati no fare, muúntu zai no fare de óile, aziya hoçé alur lota thiañra fare, bonai bóle, bonai tuáñr egana niki? Bonai tuáñr bonor egana de na, tuáñr bonore biya goijjé, tuáñr bonor egana de, tuáñr bour egana no. Tuáñr gairot lojja corom hoçé, tuñí morotfua né? Tuñí zodi morotfua ódde óile tuáñttún, tuáñr bou tuñí saiba de na. Alga alga morotfuare saiyóre bou yó kiyá inde ar bou dito yó kiyá, tuñí zi dito yó kiyá. Hétolla hoiyúm de, bou doódde maiyafuain biya diba de ma baf ól, onorá yó sobse beci boro gunagar óiban. Tuáñra nizor siyóre saibálla onumoti diya hétolla. Zetará saiba hítara yáttu onorá dhabol gunagar óiban. Islam córiyotor mazé aziya somazor mazé amir sáb, moloi sáb, mastor sáb, honó uggúa maiyafuaindóre hoór dibar somot mazé híyanottú mana no goré. Hoóde sai faribó, hoóde añár baki leng né. Zeto zone saibo souk giyé na. Zeto zone saibo souk giyé na, tottú corom no lage hoite. Islame mana goijjé tuáñre, tuáñr dormo, tuáñr din, tuáñr mozhabe tuáñre mana goijjé. Tuñí abar zeto zone saibo kiyólla hoiba? Ekzonottú sai no faribi, ze biya goribi te sai faribi. Aitó mone hoile tor fore aitó. Islam córiyot híyan ana diye onumoti tuáñre. Howale be hádis híyanor sombonde. Rosul sallallahu alaihi wasallamor fortom hádis lon. Abu Huraira rodiyallahu anhur rewayat. Hádis Muslim Córif, 1424 nombor hádis. كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فأتاه رجل فأخبره أنه تزوج امرأة من الأنصار، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنظرت إليها؟ قال: لا. قال: فاذهب فانظر إليها، فإن في أعين الأنصار شيئا. Muslim Córifor rewayat. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahabi Abu Huraira rewayat gorer. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé manúic aiccí. Manúic aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé manúic aiccí de, sahabi báiye ki goijjé? Eggúa maiyafuare de asé ki, biya goríballa bóli de asé ki, hóbor diyé. Te hóbor ze tomá diyé Rosul sallallahu alaihi wasallam, diyé Rosul, añí folanare biya gorim, endilla ze tomá Rosul sallallahu alaihi wasallamore zanaiyé, hé tomá Rosul sallallahu alaihi wasallam fusár lodde, tuñí ibáre saiyó né, deikkó né? Tuñí zibá biya gorí fori ibáre saiyó né, deikkó né? Te Rosul sallallahu alaihi wasallam no dekí, no sai. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, za, toratori za, tuñí ibáre sa goi, ibáre sai baade tuñí ibáre biya gorí. Kiyólla? Óito fare Ansari maiyafuaindor bútore ki asé? Sokor bútore hoóde ki asé? Biyaram asé, sok koringa asé, sokor bútore bibinno dóronor ruk asé. Óito fare ruk táile kiyá? Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde ki gorgói? Tui biya goríbar age tui sagói. Tóile ze biya gorer tará saito hoiyé de, biya no goitté, ze biya gorer te sai faribó. Ek nombor hadis. Dui nombor mazé Mugira bin Shubattu ruwaiyat. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé hoóde eggúa maiyafuare hoóde añí nekár foigam di. Ki? Biya goríballa, yáni añí tuáñre biya goríballa erada goijjí. En hoiyóre ki diyé? Nekár hítba diyé hoóde ibáre, mani hotá foóñsaiye hoóde. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam añáttu fusár lodde, tuñí ibáre deikkó né? Saiyó né? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, ya Rosul, añí no sai. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, zo tuñí ibáre ki goró goi? Ibáre só goi. Zettót mazé hoóde ki hoiyé, "Fanzur ilaiha fa innahu ajdaru." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, tuñí no só de tuñí ibáre ki goró goi? Tuñí só goi hoiyé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam e dui nombor mazé ziba hadis boyan goijjé, Ibne Majah mazé 1865 nombor hadis. Rosul hoóde, tuñí no dekíle tuñí só. Sónor zoriya hoóde tuáñra duní zonor dormiyan mazé ki baribó? Hoóde ulfot, muhabbot baribó. Sónor zoriya hoóde muhabbot baribó. Tóile ze biya gorer tará saito hoiyé, ya biya gorer de tará dahá bola aib. Ó bilaire cómor mazé sói diya. Tuñí saibar age tuáñr bouwor moza hone maribó de, tuáñr bonaiye maribó de. Tuáñr bonaiye zaiyóre keén keén hoó mone goró, ó mare, endilla de, ondilla de, hoto dilla moza maribó, folla folla endilla, ar halala bouwani de no hoibó. Zedún saiye ini beggíne moza maribó de. Tóile Islam córiyotor mazé añí goto haftar mazé hoiyí, giya Rosul sallallahu alaihi wasallam hadis Bukhari Shorifor ruwaiyat. Sokor zena soke son. Al ainani zinahuman nazar. Sokor zena soke son. Tóile tuáñr bonaire tuñí maiyafua ibá, tuáñr bou ziba tuáñlla beçi bonibo, ibáre daháibolla, saibólla onumoti diyó de yián. Tuñí zenar guná gorá báiye tuáñr bonaire. Ar bonaiye ekkán zenar guná goijjé. Tóile Islam córiyotor mazé zena moha pap. Ettór zodi zenar guná hoó de yián, híyat tuáñr nor guná ar kissú nai. Islam córiyotor mazé biya hoó de óile ki gorí felaito hoiyé? Aine zena goijjé de óile sakkile forman de óile kuar dura mari mari. Islam córiyotor mazé rocom gorí mari felaito hoiyé de né? Goto cukkurbar añí jumar mazé boyan dilam. Tóile arekkán nozor. Tóile dui nombor hadisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé? Óde óde saito hoiyé. Tin nombor mazé óde Jabir rodiyallahu anhur ruwaiyat. Tuáñrar bútore ze hono kissú zodi maiyafuaindóre nekár foigam diyó de óile biya goitto mone hoó de óile Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, foila cúrur mazé ki goró? Ibáre hoóde biya goríbar age tuáñra hoóde zeéne fare ene só. Itará górot zai faile saile só, sur gorí ore onno fán gorí saile só, ze hono surot tuñí maiyafua ibáre só. Tóile hará saito hoiyé de, ze biya gorer tará saito hoiyé de na. Tóile aziya tuñí bonaire, báiyoré, alga morotfuaindóre keén gorí ore tuñí sór, ar añára nizor zíaindóre daháibolla onumoti dir, hañsai mazai ore dir óde óde. Bana eggúa fekét olla, ek zura hoór dibo diri, 2000, 1000 thiañ dibo diri, maa baf ferot de, nizor zíba sóiya ol beggín. Ar noóile zí no besile tuáñr zíyore kiyólla alga morotfuar muúntu dita. Ite dibar cómot tuáñre ki dibo? Bou saibar cómot muk sóni dibo diri, muk sóni hodún dibo? 2000 thiañ dibo, 3000 thiañ dibo, ite lokko fúti óile 5000 thiañ ottú no dibo. Hédun dibo diri, 5000 thiañ loi tuáñr zíba sódde, añár zíba sidde. Musolman. Hétolla ek nombor mazé Islam córiyotor mazé hílla morotfuaindóre biya no diba, toddúlla morotfuare biya diya no forer, héen hoi duñra diba. Get off, bair ó entún. Islam córiyotor mazé toré dibar onumoti nai. En hoiyóre mana goriba. Kiyólla Islam córiyotor mazé yián hé, toré giyé de hono aib sára Islam córiyotor mazé amol yián goredde hétolla. Ek nombor mazé ze maiyafuare biya goriba, maiyafua ibáre ze biya goribo te baade tar bafe sai no faribo, tar hándan hono gucciye sai no faribo, zotokkal biya no gore totokkal. Biya gori baade yó bana bafe sai faribo de, abar diyor, endilla ki hoó, bonai tonai ín loi hono taallukat nai. Giya de asé ki, dimán yián ore gowa, cúddor báiye, bái moloi ónor fore. Añár bou báiyor muúntu zai no faribo, en hoó de uggúa awam manúic, uggúa student óiyore. Nizor cúddor maa foijjonto fuar loiyore alok óibar sombob. Añí nam no hoir, eriyar hotá hoóidde, añár bou añár báiyor muúntu zaibar onumoti nai, añár báiyor loi matibar onumoti nai. Añí uggúa awam óiyore student ói zodi añí buzí dóiti gele, tó tor fua moloi kiyá no buzér? Moloi buzzó ki hoó de tor fuar bou ki añár muúntu no óiyer? Nauzubillah min zalik. Lojja corom yían tuáñrar asé? Hétolla hoiyúm de Islam córiyotor mazé bibaha yían ebadot, ebadotore ebadotor moto goille ebadot de, ar noóile bibaha yían zena óde óde tuáñr yían ebadot no tákibo. Ek nombor añí cómoi bari, bari gorí dir. Dui nombor mazé yóre arekkán fosolito guná. Hususan fordesor mazé ziín giyé, Malaysia, Indonesia, Thailand, oinno oinno bibinno decot, US, America, bibinno decor mazé ziín añárar bái beradar ól giyé, añárar bóinain ól, ziín ól añárar di feçair. Héçe zaiyóre eggúa zamai rato dui din no táke. Biya goijjé, bangori dase ar zon loi táikgoi. Biya goijjé, ar zon loi táikgoi. Ar hodún bonai ene en asé, háñlile dagoi de nai, háñlile dagoi. Islam córiyotot, Islam córiyotor mazé añí, dóro uggúa maiyafua, for example, eggúa morotfuare biya gorí, biya gorí ore ítattu telak no loiyóre, ar uggúa morotfuar fúañti zodi dáigi dóiti gile, añár ki biya yían óibo náki no óibo? Ar añí hottór gunagar. Islam córiyotot Kuranor mazé Allah tabarak wa taala boyan goijjé. Suratun Nisa, ayat nombor 24, "Wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum." Allah tabarak wa taala nize Kuranot boyan gorédde, ze honó uggúa biyata maiyafua nizor beçattún telak no loiyóre, kúla no loiyóre, honó fosán ekká no loiyóre, arekzonor hátor beçi, añáre bát no der, hoor no der, suor no der, en hoiyóre alga morotfua loiyóre dái biya gorá, ibá biya no, zena. Zedún fuain ibín beggín zenar fuain, zetókkal óite talak no óiye. Islam córiyotor mazé endilla. Aziya bibinno decor mazé hususan fos gorí kol gorí ziraito no de. Eé, folana daiye, dosana daiye, bibinno niyos de fura za, hususan hás gorí añárar zator bútore. Rohingya zat, hususan Malaysia, Thailand, Indonesia, e zaga inor mazé ziín ikká giyé, héçe odhikancó maiyafuain zamai eggúa biya goríyore, 2 mac óine ótore tattí añgílo mari daiye, ar eggúa morotfua rata daiye. Ar morotfua yó endilla, biyaháiya morotfua de, ar ekzonor beçi eggúa loi tiyó de, tiyó daiye. Tuñí yián saiyó, aññí biya goríyum de ibá ki Allah halal, morotfua yó yián no só, ar maiyafua yó tuñí yián báifo né, aññí to beça félai ar eggúa beça loi biya goijjum, yián ki Allah halal naki zena? Tóile tuñí de biya ta, tóile tuñí héndilla daiye de, tóile tuáñr fáisala rocón gorí mari felon, baijja mari felon. Kiyólla tuñí foila tuáñr to beça asé. Kuranor mazé Allah mana goijjé de héndilla ze honó uggúa biya ta maiyafua morotfuar hátottú talak no loi, aw ba kúla no loi, zibáre kura talak hoó, iínoré lamba tofsir goillé cómoi nai. 3 nombor, tuáñttú no háçer, zamaiye eriye no der, fosán ekká, fosán ekká mani tuáñttú kadir kuçor mazé mamala yián ki diya foribó, mamala diya foribó, kazi tahakik goríyore, tuáñre zodi zulum gorér de yián waki sóhi, maiyafuare zulum gorér, nirjaton gorér de yián zodi sóhi loppa de gile, íte no sarile, kúlai no loile, hé surotor mazé kazir torfóttun uggúa talak loiyore maiyafua ibáre fosán ekká neká bañdí felaibó. Aziya loi to tuli tuli honó biya nai, habos diyore sain sók diyore zaibo goi, tui 1 mac fore uggúa hais, uggúa istibra erham. Yáni ítar maiyafua uggúa hais óibo, haisottún fak óiyore maiyafua ibá biya goríbo. Héndilla no goríyore, ene mone hoó añáttu beça ibá gom no lar, eé? Añáttu ítara cúndor lagar, uite thiañr bol daháiye, thiañr lalos daháiye, cúndoror bol daháiye, hé ene tar fúañti daiyore biya gorór. Islam córiyotor mazé biya goródde no, zena goródde, zena goródde, zena. Héndilla zedún maincé goríbo, hín beggún zena. Maiyafua óile ók, morotfua óile ók. Morotfua óiye tuñí ar ekzonor beçire tuñí ham gorí no faribá, zetún ibáre talak no lo. Maiyafua óiye tuñí ar ekzonor beçare tuñí ham gorí no faribá, zetún tuñí tuáñr beçattú tuñí talak no lo. Kuranot Allah mana goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis Muslim Corifor mazé asé, 1456 nombor hádis. Lamba wakiya. Gazwaye Hunain, Rosul sallallahu alaihi wasallam uggúa zuddor mazé kissú manúic di feçaiye, sahaba keram ókkol uggúa jaic lockor di feçaiye. Ítara zuddor mazé zuddó goríyore zitte, zitonor fore zaiyore kaferor maiyafuain keén goijjé? Ítarar hátot aigiyói, ze maiyafuain zuddóttu zite, morotfuain óile gulam buli hoó, maiyafuain óile bandi hoó. Bandi hoó de ibáre biya no goré, gorá no goré, biya no goríyore biya gorí fare. Biya no goríyore ibár fúañti táki fare. Kuranot Allah boyan goijjé, "والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم." Ma malakat hoó de tuáñrar bandi ól. "قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو والذين هم لفروجهم إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم." Kuranor bibinno ayator mazé asé. Yáni bandi hoó de inore biya gorá no foré. Tóile ítara de rarar mazé zitte maiyafuain faiye, kaferor maiyafuain ókkol faiye. Ehón ítara loi milamil gorónor mazé ítara guná buli buzér. Kiyólla? Ítarattú kafer beçain asé. Kafer beçain asé, ítarattú mani añára lofélai diri. Tóu lofélai tarattú beçain asé, ehón tarare ki añára ki gorí faijjum na, milamil gorí faijjum na? Kiyán dorar, dorar bar Rosul sallallahu alaihi wasallamore zanaiye, Rosul sallallahu alaihi wasallame hétunor mazé gúcona diye de ki, Allah tabarak wa taala Kuran ayat nazil goijjé, "والمحصنات من النساء." Ze honó uggúa biyata maiyafuare beça onumoti sára, beçattú talak sára, honó ki biya gorí no faribá, إلا ما ملكت أيمانكم. Zodi tuáñrar bandi ódde ói gele biya gorí faribá, duiyán corot asé. 1 nombor mazé maiyafua ibár feçot bacca asé né saá foribó. Bacca asé de obostár mazé maiyafua ibáre tuñí biya gorí no faribá, otókkal foijjonto zetókkal fua no. Kiyólla? 1 nombor corot. 2 nombor mazé maiyafua ibálla buli ore tuñí, tuáñr bandi ói giyé de gile, zamai táile to uggúa kafer, osubida nai. Ibálla milamil goríte tuáñttún maiyafua ibá 1 mac basa foribó. 1 mac basa mane maiyafua ibá haizottún fak ówa foribó. Kiyólla? Zodi haiz no ódde ói gile maiyafua ibáttún uitar kaferor bútore ki asé feçor mazé? Bacca asé de yián thes ólla. Zodi haiz ói giyé de gile ibár feçor bútore ar bacca nai. Yián ki istibra erham. Yáni ek haiz basa foribó feçot bacca no táile, feçot bacca táke de gile bacca ibá ónor fore tuñí bibi hísabe ibár loi ki gorí faribá? Zorurot fura gorí faribá. E duiyán corot sára hoó de no faribá. Tóile bandi hoó de inore ki gorí no fare? Neká gorá no foré ítara, bandi tuáñr átot asé, tuáñr biya ói giyé goi. Tóile duiyán corot, bacca táke de gile fua ibá ówa foribó, zodi bacca no táke de gile ek haiz maiyafua ibálla buli ore haizottún fak ówan basa foribó. Tóile duiyán sára ki gorí no faribá? Ibálla milamil gorí no faribá. Tóile yián buzá zaidde, aijja añára musolman somajor odhikancó maiyafuain ól Islam coriyot nam diyore aijja dóngco gorí félaidde, midiyar mazé guzorodde, añárar Islamor maiyafuain óle itattún itare, itattún itare, itattún honó hotá nai. Morotfuain di biya gorí félar, maiyafuain di biya gorí, inde biya no zena. Islam coriyotor mazé tuáñr faisala hoddúr? Fúinno no, one goto jumat fúinno. Hétolla hoiyúm de, beça tákiyore talak sára oinno honó uggúa morotfuaye biya goille biya no óibo, zena. Maiyafuaye biya goródde gile zena, morotfuaye biya goródde gile zena óibo. Hétolla buli ore 2 nombor mosola óilde, biyata maiyafuain beçattú talak no loiyore biya gorí no faribá. Há, tuáñr ziyán dóre hocto der, duk der, yiánor mosola tuñí ki goríba? Kuthor mazé mamla goríba, mamla goríba, ar zodi duk der diyan zodi forman fai de óile neká yián sira goríbar ki asé? Emkan asé, 2 nombor. 3 nombor mosola, añárar somajor mazé ekkán hotá. Háli zena goríle hoóde bou dhoóñr uggúa sára ói zagói, bóin sára ói zagói. Ekkán hotá fúna no zade beci issá. Edin nei ommáde uththíl añára hozom boicílam de hotá. Háli zena goríle ki sára ói zagói, bou sára ói zagói. En hoi ekkán hotá ki asé, somazot fosolito asé. Islam córiyotor mazé hálire zena goríle bou sára no óibo, kintu zena goitté hoóidde no abar saiyó. Hotá uldha buzí boi táke manúic ókkole. Hálire zena goríle nizor zibá asól bou dhoóñr bóin asé, bóin íba sára no óibo, kintu zena ehén ekkán mohapap. Ziyánor sásti biyát óile rojom. Añí onorar goto cúkkurbar yíanor boyan dilam. Rojom de rojom, tuñí ya goijjó de hare háli, háli ódde ibáre zena goródde óile dhabol saza. Kiyólla ibá muharramate woktir bútottin. Kessú maiyafuaindóre zindegilla háram asé, ar kessú maiyafuain asé temporary háram. Temporary háram mani hoyek din tuñí ibáre biya gorí no faribá de. Thaim dóijja háram. Zetókkal híbar bóin tuáñr átot asé, tuñí duwá bóin ekku fúañti enna kamma ki gorí no faribá, biya gorí no faribá. Yían añí hoiyí de no, Kuranot hoiyé, "وأن تجمعوا بين الأختين." Suratun Nisa, ayat nombor 23. Suratun Nisa, ayat nombor hodún? 23 or mazé Allah tabaraka wa taala boyan goijjé de, "وأن تجمعوا بين الأختين." Tuáñra dui bóinoré enna kamma de rakí no faribá. Zodi bóin tuáñttu súñço bare muhábbot fujjí dile ador lad diri, dhoóñr uggúa sári fela foribo. Dhoóñr uggúa sári felaiyóre fúrai giyé goi, tuñí súñço biya goró goi, osubida nai. Kintu dui bóin ek nakat gorí no faribá, Kuranor mazé Allah nize mana goijjé ek. Dui nomborot Rosulor hádisor mazé mana goijjé. Ferus Ad-Dailami, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggúa sahabi, tañí boyan gorédde, "Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añí kafer accílam, إني أسلمت, añí ehón musolman óiyi, وتحتي أختان, añí duwá maiyafua, tuáñti biya goijjí dinuwá bóin." Rosul sallam hoódde, "Ya Rosul, añáttu duwá maiyafua asé, dinuwá ítara cúddor bóin, dhoóñr bóin, cúñço bóin, dinuwá añí ki goijjí? Biya goijjí." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñr mazé قال, zettót tuñí musolman óiyo, "طلق أيتها شئت." Tuáñttu dinuwar bútottu zibáre ador no lage, ibáre sári fela né, zibá ador lage, zibá fosón lage, ibá rak. Tóile duwá rakí no faribí, eggúa rakí faribí. Hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, Abu Dawud, 2243, Tirmidhi, 1129. Endilla aró bibinno hádisor kitab mazé. Tóile Rosule mana goijjé, Kuranot mana goijjé. Hétolla hoiyúm de, zodiyo ze honó ki hálire biya goronor zoriya nizor bibir telak no óibo, telak no óibo, telak no óibo, kintu tuñí goijjó de yián ekkán mohapap, tuáñre Islami kanun óile kiliyar mari fela foribo. Islami kanun no óile homos kom tazire saza diya foribo. Yián tin nombor mosola. Kiyólla yián añára ekkán endilla hotá iye arekkán asé. Añára en no, yián gom gorí buzíba, fuain yián gom gorí kéyal rakíba. Kiyólla talak no de en ekkán hotá nai. Cúddor bóinoré biya goríle kiyólla talak no de? Kiyólla talak no de de Ibni Majah mazé uggúa hádis aiccé, 2015 nombor hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, Ibni Umar ttu riwayat, قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحرم الحرام الحلال. Hoóde, لا يحرم الحرام. Háram ham ekkán gorónor zoriya. Manúic uggúa háram ham goijjé, hálire zena gorón, zena ar yián ekkán háram ham, oboido ham. Oboido hamor zoriya hálal sis ekkán háram óibo né honó? Añár hotá buzá foribó. Hálal jinis, dóro mesalottún, uggúa maincé zena goijjé, zena yián pap, háram jinis. Kintu nizor bou de nizolla hálal. Tóile añí ekkán háram ham goijjí bóli háram yiánor zoriya añár bou háram ói za foribó né háram? Tóile hétolla hoódde háramor zoriya ekkán háram ham goijjó, tuñí guná goijjó, yiánor sasti asé. Yián gorónor zoriya hálal lo háram ói no zagói, hálal lo hálal tákibo. Bou bou tákibo, tuáñr háli tuáñlla háram de. Buijjó né hono? Ibá hádis Ibni Majar hádis 2015. Areggúa Ibni Abbasor asar, ebe sóhi ibá. Iraul Golil mazé aiccé 1881 mazé. Ibni Abbas radiyallahu anhu boyan gorédde, أن وطء الحرام, háram woti, woti mani milamil gorónor zoriya, hoóde háram milamil gorónor zoriya, zalloi gorí bou rogói, háram milamilor zoriya, لا تحرم, areggúa hálal jinis ki no óibo, háram no óibo. Mane ze, hétolla yián hoiyúm de, ze honó ki háli loi zena goijjé, tóile yián ekkán moha pap, dhoóñr ekkán zogonno pap goijjó, guná goijjó, híyanor zoriya nizor bou sára no óibo, tuáñlla Islam córiyot loi kúb kothin sasti asé. Mane ze, tin nombor mosola óilde, ki no óibo, híyan sára no óibo. Hétolla bóli hoiyúm de, Islam córiyotor mazé añáráre yián, din yián Islam, الدين يسر, din yián beci sohos. Kintu añára aziya ki gorí felaiyí? Dinoré kúb kothin gorí felaiyí, kúb muckil gorí felaiyí. Ziyánor zoriya aziya añárattún solafira goittó foijjonto muckil ói giyói. Hétolla hoiyúm de, añárar zibon yián en báfe sola foribó, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé añárar zibon guzaitó. Rosul sallallahu alaihi wasallam biya cádi goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallam muamalat muacarat goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallam sompunno duniyar mazé añárar fottíkkan ham hoi gorí gorí deháiye. Tóile aziya añára ummote Muhammadiyar nam diyóre, aziya añára kiyólla Yuhud Nasara Kiristinor kalcar añára loi aillam, tarar akhlak, añárar akhlak tarare di felailam. Hétolla hoiyúm de, bái mor muhtaram buzurg dustó, khususan hás goríyore kessú nizor gaat foillé naras no óiban. Bas maincé hoó de uzure dóri dóri añárar hoiyé de malla, na, hé, onorare ki hoitam? Islam córiyot ín zanai don añárattú kúb zorurot. Mane ze, hétolla Islam córiyot añára nozanonor kari aijja manúic dinottún dine búl fótomma solidde. Zainle yó hoitó no sa feçolla buli ere. Ó mara, atikká zodi dórmikká hotá hoile mutuallir gat foijjé, mane hono mutualli hono mosjidot imamoti duñrai dibo né? Toi duñrai dugge na, tuáñlla bana imamoti bana niki raikké de? Tuáñr bana rizik imamoti niki ar nai? Tuñí leptin saf gorí no zano, tuñí bazaror mazé am besi no zano, bazaror enac besi no zano, te enac besi gorí ucide ki asé, haram ham niki? Moloi enac besile haram, moloi am besile haram, moloi bazaror mazé duan goille haram, moloi sompunno beggín gorí no zane. Tóile tuñí zodi mutuallire dhorai, mosjidor mutualli tablet biyari, tóile tuáñr to tablet hotá no hoó foribo. Aijja añára feçor zala hók hotá no hoór karone Islam córiyotor mazé maincé zattú zendilla mone héndilla héndilla solodde, hono ki nai, guná nai fano giyé, nauzubillah min zalik. Hétolla bái, mohotarom dustó, khususan ín gom gorí héyal raké de zinis. Añárar bútore endilla ói giyé de, zin añárattú hono héyal nai. Añí somazot foijjonto dahái di faijjum. Manúic endilla asé de, biya goijjé, sári felaiyé. Arekkán hotá yián kiyólla raikko ya, maiyafuaindór khususan hás gorí ore, yián ekkán masala cómot 2-3 minitor bútore hoó di. Añí uggúa maiyafua sári felaiyé, añáre zamaiye. Na, haçe sári felaiyé, osubida nai. Tóile añáttu zamaiye sáijje de, añár iddot hodin, talakor iddot 3 mac. Feçor mazé bacca táile, وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Special Kuranor ayat. Ze hono uggúa maiya, hotáttu hotá mone dóri. Bas maincé hodún mone goré de, hóde feçot fua táile talak no foré. Hono hóde moloi ólodde hó bas bas. Añí uggúa dhoóñr uggúa moloi sáb ebbe añáttun. Ó, añí tuáñr lót feri beci kúci óiyi, añár mosala yián zani fúniyore beci kúci óiyi, uggúa modrasat foraibó. Añára zindigi bór hóde fotowa dite no, alhamdulillah, feçot fua táile hóde talak no foré, hoiyóre. Feçor mazé fua táile talak dobol foré. Bolke feçor mazé fua táile talak diya sunnot. Añár hotá buzá foribó. Kiyólla? Ibne Umarottú uggúa rewayat aiccé, íbaye nizor boure háizor mazé talak dir. Sóhi rewayat, Rosulor zettót mazé fúinne, Rosul hoóde toré háizor mazé hone talak dir. Ehón tor boure tui ruju gor. Ruju mane tor nekár mazé abar liyan. Liyani bade tuáñttu talak dito mone hoile, طاهرا أو حاملا. Zodi tuáñttu talak diya foille, fakor obostát diba mani, tuñí íbar loiyóre háizottún fak ói baade, no milite zibá niki ebadot gorí dóko, nomaz dóko, fore dóko, ebadot thaim asé, tunot diba, أو حاملا, feçor mazé bacca asé de obostár mazé talak diba. Tóile feçor mazé bacca asé de obostár mazé talak dile talak kúb cúndor foré. Kintu ze maiyafuar talak diye, híbar iddot hodin? Íbar iddot óibo de fua zetokkal no tokkal. Aziya dóro añáre talak diye, añáttun aziya óite 9 mac fua no, 9 mac fua no, añí honi gorí biya gorí no faijjum. Aziya añáre talak diye, adá gonthá bade añáttu fua ói giyói, tóile añí adá gonthár for aggúa ki goijjum? Nefasottu fak ói bade añí aggúa biya gorí faijjum. Tóile fua íbar, maiyafua íbar talakor címa fua ófan. 1 mac ók, 2 mac ók, 3 mac ók, 4 mac ók, 5 mac ók, 10 mac ók. Talak diye feçot bacca asé, íbar talakor las címa óilde iddot, iddot hodiri fua ófan. Fua ói giyói, íbare ar foila beçai ar hono kissú gorí no faribó, íbare rujuyo gorí no faribó, biya goitto mone hoddé óile faribó, zodi foila talak hoddé óile. Ek nombor. Ze hono uggúa maiyafuare talak diye feçot mazé ki nai, bacca nai, 3 mac uggúa iddot fela no foré, iddot íbar thaimor mazé hono uggúa maiyafuaye nizor beçaiye sári felaile uddúa ar uggúa morotfuare biya gorí no faribó, yían mone raikko. Bas maiyafuain, beçaiye sári no tore, ar uggúa beçai endilla harahari goré. Añí somazor mazé dekír, huciyar, sobdan. Somazor manúic ókolottún mana gora foribó, iín zasai gora foribó. Ze hono uggúa maiyafua beçaiye sáijje, sáriyóre talakor iddot no furaite, 3 mac no furaite, ar uggúa morotfua loi biya goródde óite gile biya no óibo, zana no óibo. Islam córiyotor mazé fouron tarare alok gorí diya foribó. Alok gorí diba de tara tara abar biya gorí faribó ki no faribó. Iyanor mazé to kúb kothin ektelaf asé. Baz baz muhaddisine ki hoiye azibon biya gorí no faribó maiyafua ibare. Hén hoiye direct. Kintu rajeh koul óilde iddotor fore de abar ki gorí faribó, maiyafua ibare biya gorí faribó. Tóile ze maiyafuaindóre talak diye, talak faiyó de maiyafuain ól, nizor zíaindóre, boumaindóre góror mazé mosala ín zanaiban, añára corme corme góror mazé no hoi, nas gan actor ókkolor, Bongal kélar player ókkolor, iya Bongal kéla solodde, ín hoito mone accíl no hoi de, naras ói zagói étalla onora. Ínor hotá hoiba de góror mazé báiyaindóre, fuaindóre ya, ín no hoiba mosala, ín zana foribó mosala. Ze honó uggúa maiyafuare talak diye beçaiye feçor mazé bacca nai, maiyafua íbaye 3 mac zetokkal talakor iddot no fura, hétokkal biya gorí no faribó, biya goródde óite gile zana óibo, biya goródde óite gile zana óibo, biya goródde óite gile zana, ze morotfua goríbo téyo zana, téyo zana, dunizon zani, do zani, zaniya. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Ítara biya goródde óite gile ekkuwar rajam. الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما نكالا من الله. Hétolla hoiyúm de, ze maiyafuaindóre sári felaiyó, nizor zíyore sári felaiyó, tuñí baf asó, bái asó, tuáñttu saá foribó, tuáñr ze areggúa morotfuar loi somporko rakér, iddotor bútore honó biya gorér né, biya goríbar onumoti nái. Hétolla bóli óre bái, mor muhtarom dustó, Allar waste, añí yián buzí de, añár somazor foittí uggúa juwan bura hoicca, foittí uggúa alamor moto ówa foribó, mosala zana foribó. Aijja no zanonor karone, añára dur durottún añára fakkare fakkare añára bari bari háidde onorare. Añára musuri háibar de kiyólla, onora mosala no zano tolla. Zodi zanite, zeén hotá galottú nelai faribó né? Dóri felaibó. Ehón Bangladecór mazé alhamdulillah cótkara 60-70 percent zuan student maiyafuain ókkol elómdar. Zeén alem ókkole boktobbo dito de dóra. Dóri fele de. Hádis Kuran mozin boyan goré hoibó. Agor gof ín no hoiyó, wais koronir kissá no hoiyó, en hoi mana goré. Hétolla Islam cíko, Islam mozin solo, Islam nizor zibon, Rosul nizor zibon, tóile incállah añára duniyat ó kamiyab, ahérat kamiyab. Allah añára onora fottek zonoré Islam córiyot nizor zibon zabon háçaiyóre, Allah Rosul kúci óiye de endilla gorí amol gorí duniyat zibon Allah beggúnore toufik ata formuk. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.